Amin. Tapuka mamasuk tapuji matuhata marhite te edde nomor pitu ayat sada sa rodea tolu puji hamuma asini rohani Tuhan Jehovah. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Pardenggan basa do Jehovah, tau partano batoa diari hagogotan, jala ditadda do akan amarhaposan tu ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatudosan, na sokal jalan abonar, dia lohodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha. Alani i hupangido hami tuho, sai ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami, diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari dehita siabukede nomor 250 ayat sada tabba ayat onom jono debatata.
gema hatani tuata nagabi epistel dihita di minggu pasa 12 dung Trinitatis imana tarsurat di buku nisi Lukas bidu 14 mamuka siat ayat 25 saro di ayat 30 songon nasomal tajahma mar soring. Alai torop dohalak nama dongani ibana. Jadi hungusor ma ibana nin nama mandok nasida. Dang terbahen gabe sisiaku halak naso manuhuk silang na tu ibana laho mangihuton ahu. Unang di pauli jolo o jahanna ape dang tuk gogona pasatosa gabe surahan ni sude halak namar ni dasa ibana. Ise raja naborhat marmusu mangalo dongan na raja naso jumolo hudul memikiri manang natardo pakosa mardongan saloksa soldadu alonai naro manahopi ibana mardonga dua loksa. Alai andoso terbaheni suruon dama pangulu isa lang dope musui mangido pardamaya. Hamupe dang terbahen agia ise hamu gabe sisiaku anggo so tartadi kosana sana di ibana ima sahatna martua do halak nama nangihon hatani debata nang piopsa jala nama ngula hosa. Amin. Mari dehita satabi tapi gema ede puji-pujian sian ina pada hari Kamis.
Maredehita sian nomor 175 ayat 2 tolu tudia ho naloja. Tong tarimang-rimangi majo aka parulauta nasotama di jolo ni dongata tarlumobi di jolo ni tuhata asa Roma hita tu adopan ni debata laho manaupoti dosata. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang. Hodo na patupahon hasesaon ni dosa di hamihala na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami, hasesani dosa nami i. Lehoma tuhami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asahot rohanami marhapor seaon laho manggotapon nasa dosa dohor roha potibion asa upasatami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringot tu asesani dosata. Sorot dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu. Hamu akan naloja jalana sorat. Asa hupasona kamu. Jakon hamu ma augaku. Marguru mahamu tuahu. Aina labbo doahu. Jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do augaku jalan yang do dohot nahu paporsaton hasanga poma di debata na digijang. Amin. Maredehita syabukede nomor 117 ayat 2 tabba ayat onom. Sana
Tabigima patik ni debata songod dala tungolu na ibaru ima patik na parjolo dohot lapatanna. Patik na parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohatta jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Ima sahakna rap mangidogogo mehita sian tuhata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, maulaon na hobar tu patikmi. Amen. Mare demahita sian buku ede nomor 244 ayat 2 dot ayat onom. Aku juon mangalon. Tahatidakon maha porsiao tai, songona hinatidakon ni dongata saha porsiao di portibion, rap madok mahita. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, nama no palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, iman atinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang suhabubuhan, ido tuhata, nama naon na bernit, di panguman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, jala tua tu banua torudung di tanom, namula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pay mamula sugot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tain na mandok, mula mangulu do sugot dang ni halak nong mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Udul mahamu. Tabigima tabahan ni tikting dihita di mingguan. Damang dainang nani haulong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabigima titing di bagasan mingguan. Parjolo. Di patupa huriata do kunjungan tu rumah sakit. Ima tu keluarga. Amata situa MP 5 juta. Na di hari Selasa tanggal 30 bulan Walu 2022. Di rumah sakit Elizabeth. Masuk sektor Tolu. Paduahon, Nyonya Situa Profesor Insinyur B. Aritonang Boru Raja Guguk dari Rabu di Rumah Sakit Royal Prima masuk sektor 2. Patuluhon, Amata FE Giri na di hari Sabtu di Rumah Sakit Murni Teguh.
jala sadarion nunga di alap tuhata amata FE giri na di haibaluhon inang sitwa boru pakpahan. Sayang giat ma di pargoge tuhata ma keluarga diamangi terlebih kita sudah keluarga besar GKP asa tangya kota asa bui keluarga gabe terhibur. Paduahon calon situata ima sian sektor-sektor parjolo sian sektor 2 inang masrahati boru sembiring. Paduahon sektor 5 amang lumbang gaul. Patuluhon sektor 8 inang bitang boru hutagalung. Paupaton sektor sia amang predi silalahi. Patuluhon danak nasorang. Di hari Jumat tanggal 26 Agustus 2022 di basa-basa tuhata do sada danak boru di keluarga Amata Chandra Matodang inang boru sitanggang nama ringanan di Jalan Karya April nomor 54 anggota sektor 10. Palimahon Pertamiangan sektor di Patupa di hari Selasa maringanan di Garieta GKP Padang Bulan masuk pukul 10 sia 30 wib. Ima titing di sadarion. Laho manomu-nomu hatani tuhata marede hita sian bukuede nomor 170 sada ayat sada sa rodia tolu tandai ma au. Dameni debatana semurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamuna akadongan nahi naholongan ni Tuhata Yesus Kristus.
Jamita di Mingguta di bagasan Sadarion, Nienet sian buku ni parpesalmen bidru 130 sia ayat 10 pitu sahat rodi ayat 24. Tapai hutihut mah di bagasan rohata. Di baheni macai arga situtudo akka pikiranmu diau ale debata jala macai torop do bilanganna. Tuksuran naing rajumakku tumorok do nasida sian horsik molongot au tong do peau di labung mi. Out dibunuho manian parjahati ali dibata jalahamu ali akkabawa si sosok mudar pasurut hamuma sianau. Nasida akan namarningot ho mabahen sireheon marsineang do akka alom madok goarmu. Tungso hagi honok kuma ali jahuba akan namakagihoko tungso marbias-bias au mida akan nahehe mangaloho tung nasuddo gigi nirohaku di nasida jadi musukku do nasida. Sulikit maau ale debata jala tadda rohaki uji maau jala tadda akka pikiraki. Jala ida manak tung adong lapang hapor suhon di bagasan au jala tugu au di dalan saleleng lelengna ima sahakna dihita akan nahinahulungan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus nagabe odolan manang tema di jamitata di bagasan Minggu Sadarion marujahat do nahata namadrok dan adong nabuni di adopan ni debata. Dihita kana hinaholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Molo-olo do hita mangarimangi nasa perdalanan di panggul miton ningoluta molo halak natutudo hita marsihohot manang halak naholan marpangusadean tuadopan ni debata ikut dohonot tama di bagasan rohatta nama dok daktar sirang ngoluku sian kuaso ni debata totu ngolo tubu padohan nasongoni tadot tama debata sian panggulmiton ni ngoluta. Nomor 8 salakka nature perdalanan ni ngoluta daktar lakaho kita anggo soholat debata nama ngaramoti jalan nama ngalehon hai pason di bagasan ngoluta. Alani dohonot tama tu dia peau didongani Tuhan itu mangalakka tu dia peau maringanan nunga jupakku Tuhani jala molo adokpe nagabe hamaolon
na ikon adopata ikut tuma di bagasa rohata debatado na gogo situtu na lao mangurupiau. Diamunak kadongan na hinaholongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Molotajaha saluhutna biddu 130 siau bui dohonota tangiang ni Raja Daud na mangudukon saluhutna panggulmiton ninguluna di bagasan pamotoan ni debata. Jala molo tapahobar tu sejarah ngulu ni Raja Daud dada jolma na sempurna ibana dang halak naripas ale adong doha galionna adong godosana nang akka pangalosionna alana molo tajaha do di 2 Samuel bidu 12 hiado ibana dipicang debata marhite-hite panunirang natan dirajumi rohani Raja Daud do dang mardosa ibana mabain si Batseba pardijabu ni si Uria gabe pardijabuna dung mate si Uria di parporangan mengadupi bangso nagabe musuh ni halak Israel. Dirajumi rohana dodang dosa alani dipaingot debatana sida diparingot debata ibana ro panirang natan madok asa ditada ibana dosana nong niulana jala diudukon jala diakui Raja Daud do hasalaan na pinatupana na niulana maradopon si Uria nagabi mangalap si Batseba pardijabuna. Diamunak kadongan na hinaulungan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Di bagasa terpukon molotajahas yang ayat 1 ayat 3 ali Jehovah disulikit jala di tadahodo au saya di botohodo manang nahudul manang na jongjong au garisian nadao dia tusihodo pikiraku manang mardale-dalan manang mudum di segehodo au jala takasdo di botoho akka dalaku sudena asa ngulu ni Raja Daud dan ngadong nasirang sian pangarorotion ni debata dan ngadong nabuni panggulmiton ni nguluna sian pernidaan ni debata. Dita kenaulungan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Turpuk jamita di bagasan sadarion sian ayat 10 pitu saat rodi ayat 24. Di patorang manang di hati dakon Raja Daud do nama cai arga situ tu pikiran ni debata jaladang habilangan tumorop sian pasir di topi tau tentu huaso ni debata dangadong batasna huaso ni debata maringat do disude ngulu ni jolma huaso ni debata margugur saluhutna laho manukuli akka narikot na ikon pasahaton ni debata tuganup jolma
nama kaborsia ibana. Ngulu ni Raja Daud pe nasai tok tongdo ditukoli di bata. Sadar Raja Nagugu pe ibana. Dada ala ni parbinotoan mana habis tarana. Alai di batado nama nukoli yang selalu menopang Raja Daud supaya menjadi raja yang menjadi pemenang di dalam setiap peperangan. Jala ido na niudukon ni Raja Daud di bagasan nguluna natok tong debata campur tangan di saluhut akka ulaonna na pinikiranna dohot akka nagabe panugu-nugu ibana di tonga-tonga ni bangsa Israel. Dia munak kadongan na hinaholongan ala diudu diturpukom muse taida do sakap ni hajol maonna sakap ni hadagingonna pangatusionna maradupon akamusuna didok tungsuran ng rajumaku dia sa pulisia didok dibunuhoman yan parjahati ali di bata jalhamu ali akabawa si sosok mudar pasurut hamu masyanau nasida akka na manaringoti ho mabahen si reheon marsineang do akka alom madok goarmu tungso hagigihonok kuma ali jahuba akka na makagigiyoko tungso marbias-bias maaw mida akka nahehe mangaloho dita kenalongan di bagasan goarni Tuhan Kristus molo uju Jepang akka paraloan di bagasan parsaurata mararupo dongat tajolma olodo nagabe sakap ni pikirata manang marguru turohata lapatan narupani olodo gabe tubuh rohan hita manang yakon akka musutta asa gabe tertuktuk manang gabe celaka alani jukni rohata dirajumi rohani Raja Daud do gudang do akka jolma nama kasuguhun dohot nama ngarehei di bata dihirim rohana do marhiti haguguni di bata pitor sayhona rimas manang hona uhumma akka nama kasuguhud di bata dada naso di boto di bata hadusaun ni salhut jolma danga dong nebuni akka pangalosiun ni hajol mota alai sa guru di bata do saluhut na panguhumon molo pe ikon pasahaton nei tu akka jolma na mangalosi hatana dohot na mangarehe ibana alai hatan itu hatta madok pardinggan basa do jahuban labat tarimas jala para siroha gudang dada pitur saya di balosod di bata dosa ni hajol mautah alai jodoh di bata pataridahon hagugu onna di bagasan asiniroha laho mangalehon pengampunan tuhita jolma alani dia munak kadongan molo mardosa behita unang arok kita onda bunio-bunion molo arong nengok kita sisaku sahikna tumagom mapinapatar pinatiri dia do panidebata tajalo pengampuna siat Tuhani tatopoti dosata unak say tatabunihon asa nganain dohonan Raja Daud dan hasuhatan dan hasigata kita sakap wasoni debata
Dang buya turatta Tuhan ni. Dang gebe utibu hita siya Tuhan ni. Alai ikon mahita marguru saluhutna. Tuhagugon dohot pangurupion ni debata. Molo tak ingot do manang turpukon paingot to kita ahado tadahalongangan nebulun nasoha atusan dot nasoha sigata kita na pinatupan ni debata. Di Yohanes 3 ayat 10 di dok ay songonodo holong ni rohani debata di pertibion pola do anak nana sasai di lehon asa nang mago ganuk jol mana porsea di bana asa dapotan hanguluan nasa liling-liling nang. Hal yang tidak mungkin sesungguhnya seorang bapa mempersembahkan anaknya untuk keselamatan umat manusia. Yesus Kristus anak ini batana somardusa ikon majalo upa ala nidusa ni hajol mauta. Marningo tipe hita dak kasigata hita sakap ni dibata alai na pinatupa ni dibata gebelas ni roha di hita mabuan haluan di hita halak jol mana di bagasad dosa. Namangihut mo sa idiamu nakadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Dirajumi rohani Raja Daud do hadirion na jolma nagali jolma na adong hahurangan sebagai manusia dia memiliki banyak keterbatasan. Oleh karena itu dia mau meminta pertolongan Tuhan supaya setiap langkah hidupnya menjadi tuntunan Tuhan. Alanido di ayat 20 sadai sulikit mau ale debata jalatadda rohaki uji mau jalatadda akapi kiraki. Jojo hita di panggulmito ningoluta siganu pari marhiti-hiti akaulota pakulikta dot akka pangalakata makilala hita dangadong akka nasala na taula dangadong hata narumar natadok dangadong akka pangalakata na akka salalaka hape molo di panatapan di debata jojo hita di pakulikta nunga acik rohani dongan di akka pabainata jojo dorongan gabi tersinggung ala niak kaulota ala niak pangalakata jojo do mungkin gabi pertutuhan tuak kadongan nahu meliak kita molo tapakilalahod do diritang ulu tahun akka panggulmitota siganu pari adong akka hahuranganna tabangido matu debata asa debata manigati akka nahurang dihita jala debata pasti tokon akka lakata jala debata mangajari pamangat tahun mado akka nadinggan tu akka dongata jolma lapatanna disi tapasahat nasudi ngulutta holantu haguguni debata unang adok kita onna manabuni honak kahurangata songonado nakianido tapatiri mat dia do pani debata asa debata napatureho namangihu mo sa idiamu nakadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus jamita di mingguta sadarion hagugun di debata dada holan marnida manang holan manigati akka hagaliota manang akka hadusota waso ni debata dada holan nama mereng akka hahurangata alai waso ni debata
margugu do nang mangurupi hita di nasa narikot di tonga-tonga ni nguluta. Diamuna kaina nami, gudang gua hamon nuaing mekel di siapataran, tangis di sihabunian. Saya ditabunio kamu sia jolma diri puhamu dang di ida di bata. Saya ditabunio kamu tu jolma alai dang di paboto kamu tu di bata. Terpuk jami tadi bagasa sadarion, saya ada panugu-nugu do inak tu hita saluhutna. Asa olo nak hita manguseho saluhutna nasa arsak ni rohata tuadupan ni debata unak tatabunihon urupan na do hita saluhutna songonido nang akka naposo gudanggo akka na marukilbeno angong apalagi marsugot mulai orientasi mahasiswa baru mabigi cerita kasar-kasar kali senior berdoa kamu Tuhan akan menguatkan, memampukan kamu untuk meraih cita-citamu dimanapun kamu kuliah di kota Medan ini. Nama ngihut muse molope adong akka hagaliota unang mata tiru songon dongan na terbarita di naparpudion. Tumagom mata akui akka hadusota. Tumagom mahita di uhum debata daripada gabe hamamagoi makokron hasisiga di nguluta. Alani dia munak kamanami nanami. Molo tahaposi do saluhutna do pamotoan ni debata panggulmiton di nguluta. Saluhutna manakita pasahaton nguluta tu debata. Unang pikirata tapangasahon di tonga-tonga ni ngulutaon. Alai sakap nauli tok tongdo radi pasahaton ni debata tu hita molo olo hita pasahaton dirita tu arupanna. Di Jeremia 20 ayat 10 sara didok anunga takasuboto sakap akana husakapi taringot tuhamu ninna jahuba sakap hasonangan do tahe dada tuhamaguan asa au mangalio tuhamu ujungna hinalunguton muna sakap hasonangan do tahe dada tu sakap dada tuhamaguan. Rencana Allah adalah rencana damai sejahtera, bukan rencana kecelakaan. Asa mula kasakap na ulido di parade di batatu hita. Saluhut nama hita. Parade rohata majakon saluhut akatonani di bata di bagasan nguluta. Amin martang yang mahita. Mauliate ma ali Tuhan Jehovah para sirohana sumurung didengkan ni basam nang patari parhom hatam nabadiai di parsaron nami di minggu sadarion di Huriam GKP Padang Bulan. Tuhan posdorohanami saluhut nado di bagasan pamotoanmu nasa panggulmiton ningulu nami dan ngadong ali Tuhan nabuni di hadapanmu atok Tuhan kupasahat kami mangulu nami holat tu hadapanmu asa homa ali Tuhan nagabe pangurupi di kami di saluhut akka na pinikiran ni rohanami Tuhan debata para sirohana sumurung pasu-pasu mahatam noktari partu ruas ni huriamon gabe silua mayali Tuhan buana nasida tu bagas nabi nagabe gugu di patod dionna Tuhan akan aposom na mangula di huriam GKP Pamenon hobartu pajuon mima ali Tuhan pakubasion nasida di tonga-tonga ni huriam
dame lasni roha ima ali Tuhan na mangguhi roa nasida asatung takas ali Tuhan marparbue akau la nasida di tonga-tonga ni huriamon di bagasan bason ali Tuhan di hari Minggu na pinarbadian mon rodo hami tuarupanmu pasahatos salhutna akan na pinikiran dohot holso na maringa di hami di bagasa tikion di tonga-tonga ni huriam GKP pada bulanon Tuhan di tikion di bagasan parsahito do amanami situa Dr. Adnus MPC Majuntak di Rumah Sakit Elizabeth. Asiro ham ali Tuhan di naposom unang luas ibana di bagasan hagaleun pargugui ma ibana ali Tuhan mangadupi sahit na maringan di bagasan ibana tikion tanganmu nabadian na margugui ima ali Tuhan na mangenet parsahiton sian amanami si tua MPC Majuntak dongani ibana li Tuhan mariti tito dimi asa gok pakirimon ibana di hahipason nasyakko songoni ali Tuhan nang inanami nyonya aritonang buru Raja Guguk na di bagasat tikyon peak di Rumah Sakit Royal Prima toktong do ali Tuhan lehonommu di ibana pakirimon na maringat do ali Tuhan hagugun na siyakko di ibana asa dihirim ibana matoktong ali Tuhan hai pason do gugun na siyakko buhi inanami ali Tuhan majalo hai pason do las niroha marhite-hite akka parubaton nani dalananna di Rumah Sakit Royal Prima salhut keluarga ali Tuhan di bagasan pakirimu manak tok-tok tuadupanmu majalo pangurupian nasyakko posdoro hanami ali Tuhan naposomdo akka amanami inanami namarsai di bagasat tikyon unang paila nasida ali Tuhan ay saluhut na do ulahonmu di ulahon nasida di bagasat tikyon atong pasahat matu nasida tadda halongangan nagabi makorhon hai pason di keluarga ni akka naposom Tuhan Jehovah amanami parasi roha na sumurung di bagasat tikyope di tonga-tonga ni manuguton hubigi hami do barita ale Tuhan dinang jumulo di johot tulabungmu amanami edigiri na modding di Rumah Sakit Murni Teguh asiru ham ali Tuhan apuli ma keluarga pargugoi nasida unang luas mago pakirimon nasida ali Tuhan alai marhite-hite dok niroha na maringat di tonga-tonga ni keluarga di bagasat tikyon na marpakirimo nasida ali Tuhan dia kapasu-pasu na muli dukon pertinading ni amanami edigiri nang jumulo di Joho asima rohamali Tuhan ahape sakap na pinatupan ni keluarga laho pataru amanami itu nganan pasatok kinani homa ali Tuhan nagabi pangurupi di tonga-tonga ni keluarga ali Tuhan Jehovah amanami para siroha na sumurung sikat ni akka arsak niroha jupang donang las niroha di tonga-tonga ni huriam dina martaba-taba ali Tuhan akan naposom na olo mangula di tonga-tonga ni huriam GKP padang bulanon Tuhan akka dongan nami ina nami nagabe calo situa di tonga-tonga ni huriam ima ina nami masrahati buru sembiring erlubang gaul inanami boruhu Tagalung dohot amanami predi silalahi pakke mana sida ali Tuhan gabe ula-ulam natama dinamar siajar nasida ali Tuhan ditikyon sahatu
tiki na iko majalo tohona nasida di leon maruhana ale Tuhan to dimima na manuktuki nasida asa gabe pangula napolin di huriam GKPI padang bulanon. Tuhan Jehovah amanami para siroha na sumurung martaba donang las niroha di lioko di huriam di nasorang sada anak buru di tonga-tonga ni huriam ima di amanami candra matodang dohot inanami panni buru si tanggang asima roham ali Tuhan tidak danaki gabe anak halomuan mayali Tuhan sian hamik metonna sahat tua gugurangna di hadapanmu nang di hadapan nami jolma pargugui nang natoras na pasu-pasu akan nilana lau manarihon akan harikot dianakkon na pinalumehon mito tonga-tonga ni keluarga. Tuhan Jehovah manami para siroha na sumurung akka ulaon na toktong maringan di huriamon akka ulaon pertanyaan suaksongoni dia kasakap ni pembangunan di tonga-tonga ni huriamon asima rohamale Tuhan tuktuhi masaluhu na ruas ni huriami asa toktong parsidoho di parsaorat akka nauli di bagas joromon suaksongoni dia kaurut ni pembangunan asima roham ale Tuhan pasu-pasu akan niulan ni tangan ni ruas ni huriam asa gabe takas nasida parsidohot manupaki akan narikot di bagas joro na pinarbadian mon. Oma Tuhan tangyang elih-elih nami di bagas atikyon pos rohanami tangihon jalo ului ma Tuhan pangiduan nami dirajumi rohanami doa le Tuhan dang jolma naripas hami jok dope hami le Tuhan mangulahu dosa nasohina lomohonmu asiro hab Tuhan sesama dosa pangalesion nami asa tamah hami le Tuhan gabe yanakon haholongan ni roham na gabe parjabar di harajaunmu hupuji hai maho di bagasan gor ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mare dehita sian nomor 405 ya sare dok tolu. Hatta pasahatan peliata tua dupan ni dibata tajaha mahatani tuhata sian evangelium Lukas bidu onom ayat 30 songono didok lehon hamuma gabe lehonon nama dihamu parsuhatan nadinggan na niojat na hinutur-hutur jalan na pinasuksuk lehonon na tuapuan muna ay parsuhatan na sinuaton muna do suhatonon na tuhamu tabasahat piliata.
Mahita Jongjong. Tabasahat ma piliata tuadupani debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon-leon nadinggan. Jalamu alni nasa ulibasa na mauliutus. Husop baon hami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Molotung adong tarso baon hami tuho. Nasian tanganmu hiadri hujalo kami, ayah mahami, ubahin natar leon hami manangah tuho, asi maroham, jalo mapilian namion gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupakke hami pilianon, pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni sileon-leon midi hami. Asalam girgir hami madok mo lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi banua gijang, sai pinar badia maguarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, laos jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakot Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakot Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala di pasaurhon madamena tutod di munabi. Shalom.